the human being. On the quest to understand ourselves scientifically, we know so much from the form to the organs, cells, molecules, atoms, waves, and more. Yet every new discovery teaches us one immutable and persistent lesson. We know very little of ourselves, our reality, our potential. Especially the mysterious psychedelic compound DMT. DMT, or dimethyltryptamine, is a molecule produced within the human brain that is also known to be the most potent psychedelic substance in the world. Groundbreaking research has recently taken place. But before we take that dive, let's explore where it all started. German pharmacologist Otto Louis was the first to discover neuronal communication based on chemical release. He also discovered the first neurotransmitter, acetylcholine. Since then, the classical neurotransmitters were established, such as serotonin, which regulates mood and perception, and dopamine, which plays a role in how we feel pleasure and is a big part of how we think and plan. In 1931, a Canadian chemist named Richard Mansky synthesized an unsuspecting chemical that had been used for visionary and spiritual purposes for thousands of years. In June of 1965, German researchers Franzen and Gross discovered and quantified DMT in human blood and urine. In 1972, Saavedra and Axelrod demonstrated biosynthesis of DMT in mammalian tissues. Throughout the 1960s, scientists attempted to find a link between endogenous DMT and psychotic disorders. However, the results of these studies proved inconclusive. And then, due to the Controlled Substances Act of 1970, all research in all countries on all psychedelic compounds stopped. Decades went by, and these compounds, including the ones produced within, went unstudied. Only thanks to brave psychonauts like Dennis and Terence McKenna was the story of DMT kept alive. Psychedelics, these were marginalized, these were ignored. DMT and 5-methoxy-DMT, they're not just about the visual experience. There's a huge emotional experience to it, and you know, they induce ecstasy. At the turn of the 1990s, Dr. Rick Strassman at the University of New Mexico broke through that strict prohibition with the first human DMT studies as he injected nearly 400 doses into roughly 6 volunteers. The design of the study was fairly straightforward. Give people DMT and measure as many variables as possible. In the case of this study, which was going to be the first new psychedelic research in the US really for over 20 years, I had to sort of anticipate a lot of objections that would come my way from the regulatory agencies that oversee this kind of research. In the year 2000, Dr. Strassman published his findings in the book DMT, the Spirit Molecule. This book brought the topic of DMT to a mainstream audience outside of strict scientific circles. Dr. Strassman named DMT the Spirit Molecule based on the consistent reports of realer-than-real spiritual experiences from high-dose administration. I started off seeing shapes, and then there were cats, and then I felt like I fell out of space and ended up at the Last Supper in heaven or something. I don't consider myself spiritual, and I'm going, why would my brain take me there? I was going through some emotional turmoil, and I didn't feel safe or welcome or like I had friends, and it just felt at the end like it was okay and I was loved. A decade later, in 2010, the book became a documentary hosted by comedian and podcaster Joe Rogan, catapulting the discussion of DMT and ayahuasca onto an even bigger global stage, reaching tens of millions of viewers. What is ayahuasca? It's just like it's like a tree root. It's got DMT in it. So for someone like me, the ayahuasca experience is essential. I need to be beaten down occasionally. I had a really eye-opening experience of ayahuasca. It was really intense. In his book, Dr. Strassman hypothesized that the pineal gland, a gland long associated with mysticism in Eastern traditions, is the source of DMT in the brain.
But in 2013, Dr. Jimo Borjigan led a study at the University of Michigan, which finally proved that the pineal gland produces DMT and put all the speculation to rest. This study further increased the interest of DMT in pop culture. You don't even need to seek DMT externally to you. No, your pineal gland produces it. My guests are terrified! Yes! And their brains are releasing adrenaline, dopamine, even dimethyltryptamine from the pineal gland! But there was still speculation that we might only produce this mysterious compound at select moments of life, some of which only occur in a fraction of the population. They've proven that their pineal gland is producing dimethyltryptamine, which is what it's always been anecdotal evidence. So now they know that it's not just produced by the liver and the lungs, but it's also produced by this little gland. And this little gland, they think, during near-death experiences and during heavy REM sleep, it's producing DMT. DMT is ubiquitous in the natural world. It's found in hundreds, if not thousands, of plants. Ones that are used for their psychoactivity and ones that aren't. Been found in every mammal that's been studied. I don't think DMT would have gotten anywhere near as popular during the first wave of clinical research if it weren't for the fact that it was endogenous. As the public continued to show their interest in DMT with increasing internet searches, DMT began to hit the mainstream music scene. And dimethyltryptamine and I surge the gas without dynamite. The vibes are effervescent, delicious, just how they should be. I done died and lived again on DMT, huh? See, this the type of high that won't come down. This the type of high that... Comedians began spreading the word about the experience. DMT is like, hey, you know all of this reality and perception that you are super familiar with and very convinced is real? Well, sorry about this. Zip. Everyone all of a sudden wanted to know, what in the world is DMT? And why do we produce this otherworldly compound in our brains? Give people DMT and they all came back with the same story. I was blasted out of my consciousness. What exactly does an LSD or DMT breakthrough feel like? Even the lesser understood compound 5-MeO-DMT began hitting popular internet shows, touting its mystical experience of oneness with creation. My experience with 5-MeO is a connection to all that is. I felt the direct connection to spirit, to soul, to my own soul. Lesser known still is the fact that this compound too is found within humans. Just as the popularity of the DMT discussion seemed to be reaching its peak, it happened. Former heavyweight champion Mike Tyson decided to take the 5-MeO-DMT plunge. My whole life totally changed. It sounds like a movie script, but it's really the real deal. Following his 5-MeO-DMT experience, Tyson would discuss his transformation from an ego-driven ex-fighter into a spiritually transformed individual. How did this happen to me? I'm not leading my ship. I'm not driving this fucking car. Not me. After Tyson made his 5-MeO-DMT use public in 2019, the interest in DMT reached an all-time high. That same year, a groundbreaking discovery out of the University of Michigan regarding endogenous DMT was published. It should have garnered global media headlines across the world based on the fact that it radically altered everything we knew about endogenous DMT. The paper that came out of Ann Arbor in 2019 is a landmark publication. I think it's a game changer in terms of beginning to expand our understanding of the role of endogenous DMT. What's surprising to me is, why has this been overlooked for so long?
The lead author for the paper is a young scientist straight out of Youngstown, Ohio, Dr. John Dean. When I started my undergrad, I wasn't quite sure what I wanted to get into. I'd always enjoyed science and started to just take the prereq classes that I would need to get a bachelor's degree. Around that time, I had a very good friend of mine die, sort of unexpectedly, and that kind of sent me into a little existential era. I was prescribed just like a anti-anxiety medication. So that really was kind of profound to see the impact that taking this little pill could have on my psychology. John reported that his prescription didn't help him process his emotions, leading to a hiatus from school so he could tour with his indie band, Asleep, who ended up performing on South by Southwest and recording with famed producer Steve Albini. He spent time teaching guitar to autistic children at Youngstown State until he rediscovered his love for science. Then I took a chemistry course and was super into it. And it was around that time when I read Rick Strassman's book, DMT, the Spirit Molecule. That kind of got me interested in the idea of like mind over matter, matter over mind, and that sort of thing. Coming to realize that there's this compound that's floating around in humans that's relatively understudied, that is one of the most powerful psychedelics there is. The fact that something like that's floating around in our bodies, even if it's doing nothing, very intriguing. What does that mean for reality? What does that mean for how the brain works? هەمیشە باوەڕ کرابوو کە DMT بە ڕێژەیەکی ئەوەندە کەم دروستە بێت لە ناوجەستەمانە کە کاریگەرێکی وای نییە لەسەر وشیاری ئینسانە. بەڵام 2019 لێکۆڵینەوەیەکی زانستی بڵاوکرایە لەلایەن دکتۆر جان دین و لەلایەن دکتۆر جیمۆ بۆرجگین کە بە تەواوەتی ئەم باوەڕە زانستیەی پێشووتری عەکس کردەوە و 3 دۆزینەوەی مەزنیان پەیدا کرد لەم لێکۆڵینەوەیە. یەکەمیان ئەوە بوو کە لە ڕاستیە چەندێک DMT دروست دەبێت لە مێشکی مەماڵیەن ئەوانەی کە فەقراتیان هەیە. ئەچیزەیە خرایە ناو مێشکی جرجێک بۆی بتوانن لە ئاوەکەی یان شلەکەی مێشکی ئەو جرجە بەحسێک و لێکۆڵینەوەیە بکەن و بۆیان دەرکەوت لە ڕێی لێکۆڵینەوەیەکی زانستی کیمیایی تەکنیکێکە کە پێوترێ High Performance Liquid Chromatography و لێو توانیان بیبینن بەراوردیکەن کە چەندێک ڕێژەی DMT هەیە بەرامبەر بە سێرۆتۆنین و لەوەیە دۆزیانەوە کە یەکێک لە ناوەڕۆکی دڵی ئەم لێکۆڵینەوە بەحسە بوو ئەوەیان کە DMT ئاستێکی ئەوەندە بەرزی هەیە کە ئاگاتە ئاستی سێرۆتۆنین بۆ ئینسانە و ئاژەڵەکانی کە فەقەراتیان هەبێت. دیارە زۆرمان ئەزانین کە چەندێک زەرورە سێرۆتۆنین بۆ کار و ژیانە ڕۆژانەمان وەکو خەوتن، نان هەزمکردن، تەندروستی، ئەسقان و چاکبوونەوەی برینەکانمان. لە هەمان کاتیشە مادەیەکی سروشتیە لە ناو جستەمانە سێرۆتۆنین بۆ ئارامبوونی مێشک و هەچ کەسێک ئاستێکی کەمی سێرۆتۆنینی هەبێت پێیوەست کراوە بەوەی کە کەئابەی هەبێت، دڵڕاوکەی هەبێت، خەوی لێ تێکچێت. ئەو کەسانەشی کە ئاستێکی نۆرمالی سێرۆتۆنینیان هەبێ عادەتەن دڵخۆشترن، ئارامترن و تەرکیزیان زیاتر هەیە. لە هەمان کاتیشە DMT دۆزرایەوە کە هەمان ئاستی هەیە کە بەراورد دەکرێت لەگەڵ دۆپامین. ئەم دۆپامینە ئەکەوێتە کار لە مێشکمانە کە شتێک وەرەگرینیان چاوەڕوانی شتێکی خۆشە بین وەکە ڕێژەیەکی نۆرمالمان هەبێ یارمەتی دەرەبێ بۆ وریابوون کە تمۆحمان هەبێ لە ژیان، تەرکیزمان هەبێ، دڵخۆش بین و عادەتەن هەستی خۆشمان هەبێت. ئێمادام وایە ئەوەندە لە ئاستێکی زەرورایە DMT ئاوام مەلە ئەکات لە مێشکی ئاژەڵەکانی فەقەرات وەکو ئینسان لە ئاستێکا کە ئەگاتە ئاستی سێرۆتۆنین و دۆپامین. ویستمان بزانین کە ئایا DMT لە کاری ڕۆژانەی کەسێکی ئاسایی چ دەورێکی هەیە؟ ئایا دەوری هەیە بۆ بینین، بۆ تێگەیشتن لە دەور و بەرمان؟ بۆمان دەرکەوتووە کە کاریگەری هەیە کە دژی خەمۆکی بێت. هەتا ئەگەر ڕێژەیەکی کەمیش وەربگرێ ئەم لێکۆڵینەوەیانە بۆیان پیشان ناوین کە چارەسەری خەمۆکی بێت. یعنی ئەمە فکرێکمانەیە کە پێویست ناکە ئێمە ڕێژەیەکی زۆریشمان هەبێت کە بۆی بتوانین سوودێکی ئەجکار باشی لێ وەرگرین کە لە ناو مێشکمانایە.
اینجا کە پرسیارمان کردووە لەو کەسانی کە تەجروبەی حاڵەتی تایبەتیان هەبووە بۆ بەکارهێنانی DMT لە ناو خۆیانە دروست ببێ یان لە دەرەوەی خۆیانە بەدەستیان هێنابێت کە تەجروبەیەکی وایان هەبووە کە دڵنیا بوون کە ئەو تەجروبەی کردویانە لە ڕاستی ڕاستتر بووە و ئەوەندە بێگومان بوون لە تەجروبەکەیان کە زانیویانە ئەمە حەقیقەتە ئەمەی کە بینیویانە ئەمەی کە تەجروبەیان کردووە کە ئاستێکی بەرزی DMT لە ناو مێشکیانە دروست ببێت. ئەگەر بچینە وردبوونەوە لە ناو ئەمەیە ئەتوانین بڵین ئەو سیستەمەی کە DMT-ەکە ئەگەیەنێ ئەو جوڵەنێ لە ناو مێشکمانە کاریگەری هەیە لەسەرەوەی کە ئێمە چی بەڕاستی ئەبینین چی بە واقع ئەبینین لە ژیانە. ئایا ئەمە خەیاڵە یان ئەمە واقعە؟ مادام وابێ ئەتوانین بڵین حەقیقەت خۆی وەکو خەیاڵێکە لەوانە بێ خۆمان ئێستا لە دنیایەکی خەیاڵا بین سیمولیشن بین. نانا بەڕاستی ئەتوانین بۆ ئەم قسەیە بڵین بۆ وایە کە بۆچی ئەمە ئەتوانێت دنیایەکی خەیاڵ بێ یان سیمولیشن بێت. بیرێکی لێ بکەنەوە 40 ساڵ لەمەوە پێش یاریمان هەبوو کە بە ناوی پۆنگ بوو تەنها 2 لاکێشە بوون بۆ نقطەیەک بوو ئەوە یاریەکان بوو. 40 ساڵ دوایەوە ئێستا یاریمان هەیە کە بە وێنە بێ بە 3D بێ بە سیمولیشن بێت و میلیۆنەها کەس لە هەمان کاتە یاریەکەن پێکەوە و ساڵ بە ساڵ ئەوەندە باشە بێت کە وای لێ هاتووە ئێستا عینەکی VR-مان هەیە ئەگەر سورعەتێکی زۆر خاویش هەر پێشکەوتنێکمان هەبێت ئەم یاریانە وایان لێیت کە لەوەی ئێمە پێڵێن حەقیقەت جا ناکرێتەوە و دڵخۆش بین کە وابێت لەبەر ئەگەر وا نەبێت یعنی ئەو کاتە پێشکەوتنی مرۆڤ ئەوەستێت لە پڕێکە کە لە پڕێکا بوەستێت یعنی کێشەیەکی گەورە دروست بووە کە بۆ بەهۆی نەمانی ئینسان کە کۆمەڵگە نەمێنێ ئەم تیۆریەی سیمولیشن کە دنیا حەقیقەت واقع نییە شتێکی تازە نییە بەڵام ئێستا زانایەکان ئەیانەوێ پەیوەندیەکە دروستکەن لەگەڵ DMT-ە لەبەرەوەی ئەمە کلیلێکە کە ئەتوانێت ئەم خەیاڵە ئەم یاریە ئەم سیمولیشنە ئەم میتریکسە بکاتەوە. پێوارکردنی DMT و تەنانەت سێرۆتۆنین دۆپامین ڕاستەوخۆ زەحمەتە بۆیە لە زانستی لە کیمیایی نیورۆلۆژیە پەیوەستە بین بەوەی کە بزانین ئایا چەندێک ئەتوانێت بەکار بهێنرێ ئەمانە. بۆمان دەرکەوتۆ کە لە ڕێی 2 مادەی کیمیاییەوە کە لە ناو جەستە هەیە 2 ئەنزایم ئەم ئەنزایمانە ئەتوانن ببن بەهۆی دروستکردنی پرۆتینەکان و ڕێگە بن بە جەستەکە کە ئەم پرۆتینانە بەکاربێنێت بە پێی پێویستی خۆی. تیمێک لە جامیعەی میشیگان ویستیان تێبگەن کە ئەم DMT-ە چۆر بەکارهێنرێ لە جەستەیە سینتەسیس گەڕان بە دوای ئەوەی کە ئەنزایمەکانی INMT لەگەڵ AADC کە ئەو ئەمینۆ ئاسیدە ئەهێنن کە تریپتۆفانە هەتاکو ئەبێ بە DMT. اینجا ئەمە دۆزینەوەی مەزنی دووهەممان بوو لە بڵاوکراوەکەی DMT لە 2009. ویستمان بزانین کە لە ناو مێشکە ئەم ئەنزایمانەی DMT لەکوێیە و بۆمان دەرکەوت کە 2 ئەنزایمن ئەم 2 ئەنزایمن کە کاریگەریان لەسەر دروستبوونی سینتەسیسی DMT هەیە و لە هەمان خانەیە دروستە بن کە لەوێ آخر هەنگاوە بێت کە ئیتر ئەتوانین بڵین DMT بەکارەهێنرێ لە مێشکی ئاژەڵی فەقەراتی. تەسەوڕەکەم ئێمە یەکەم گروپ بین کە ئەم زانیاریەی هەبێت کە لە هەمان خانەیە لە هەمان کاتە وجودیان هەیە لەبەرەوەی وتمان ئەبێت هەردوو ئەنزایمەکەت هەبێت کە بۆی بتوانیت تریپتۆفان بکەی بە DMT و ئەگەر هەمان خانە هەردوو ئەنزایمەکەیان هەبێ مەجای دروستبوونی DMT لەوێ زیاترە بێت و بۆمان دەرکەوت کە مێشک خۆی زۆر شوێنێکی ئاکتیڤە بۆ دروستکردنی DMT لەبەر تێکەڵبوونی ئەم 2 ئەنزایمە. دکتۆر دین ئاستی دەربڕینی ئەم ئەنزایمانەی دۆزیەوە لە شوێنی سەرەکی لە پاینیل گلاند کە پێشێ وترێ سێهەمچاو و لە کڕۆید پلەکسس و بەعام لە ناو مێشکە بەگشتی. دروستکردنی ئەم DMT-ە لەو جیناتەیە کە ئاوی فەقەراتیشمان دروستە بێت کە پێوترێ Cerebral Spinal Fluid یان CSF. ئەمە شتێکی ئاویە کە ڕەنگی نییە کە لە ناو خانەکانە دروستە بێت هەتاکو فەقەراتمان ئەچێتە خوارەوە کە هەچ خۆراکی پێداویستی بێت ئەیگەێنێت بۆ خانەکان و لە هەمان کاتیشە ئەمان پارێزێ لە مەترسیەکانی مێشک و ئازارەکانی مێشک و هەچ مادەیەکی ژەهراوی زیایەمان هەبێت ئەتوانێت لای ببات. قسەمان کرد لەگەڵ یەکێک لە زانایەکانی ئەم ئاویەی کە لە فەقەرات هەیە CSF دکتۆر مۆرۆ زاپەتێرا دکتۆرێکی پزیشکیە کە PhD دکتۆرەی خۆی لە جامیعەی هارڤاردەوە وەرگرتووە کە تەرکیزی لەسەر ئەوە کردو کە CSF چ دەورێکی گەورەی هەیە لە پێگەشتنی مێشکە. سێری بەشێکی ئینسان مەکرد لە ناو مێشکە کە لە تەمەنی 8 هەفتەیی یابێت لە کاتی پێگەشتنیە و بینیمان کە لە ناو ئەو خانەیە لە مێشکە شتێک هەیە کە لە گوڵێکی لوو لەچێت کۆلیفلاور
زۆر گەورەش بوو زۆر گەورە بوو لە چاو حەجمی پێگەیشتنی مێشکەکە خۆی بەگشتی لەو تەمەنەیە ڕوون کردە کەسانی پیشەی دەوروبەری خۆم وتم ئەم شتە چییە؟ وتیان ئەمە کۆڕۆید پلەکسسە تم بۆستن ئەگەر ئەمە CSF ئەوەندە دروستەکە و ئەوەندە گەورەیە مادام CSF ئەبێ دەورێکی گەورە ببینێ لە پێگەیشتنی ئینسانە لەگەڵ مامۆستای قسەم کرد کە دەرسی فەقەرات و کەلەی سەرەڵێتەوە و لێکۆڵینەوە ئەوەمان کردووە کە لێدانی بەشەکانی مێشک چۆنە لە ناو خانەکانە و لە ناو ئاستی وزەیە وەڵام لە هەمان کاتی شەوتمان بزانین ئەم ئاوەی کە لە ناو سێریبروسپاینڵا هەیە چییە؟ ئەویش کۆمنتێکی کرد کە ئەو ئاوەی لە فەقەراتمانە هەیە سێریبروسپاینڵ فلوید یەک مۆلۆکیۆل یەک گەردیلێک دوورە لە ئاوی دەریایی و منیش گومانم هەبوو لەمەیە بەم گومانەوە وتم بە لێکۆڵینەوەی لەسەرکەم لەبیرمە کە چوومەوە بۆ ماڵەوە سێرم کرد کە ئەم ئاوی فەقەراتە وتم بزانم چییە و بۆم دەرکەوت کە لێکۆڵینەوە بەحسێکی وای لەسەر نەکراوە بۆم دەرکەوت کە بڵاوە لە ناو خانەکانمانە و لە دەرەوەی مێشکیشمانایە و هەتا ئەچێتە خوارەوەی فەقەراتمان لە ناوەڕاستیەوە هەچ شتێ بکەوتە ناو ئەم ئاوەی فەقەراتە یەکسەر ئەتوانێت بڵاو بێتەوە لە ڕێگەی مێشکەوە وتم بزانم ئایا DMT قەت ئیسپات کراوە کە لەم ئاوی فەقەراتەیە هەبێت و بەڵێ هەیە گریمانێکی کەش هەیە کە لە ڕێ ڕاهێنانی هەناسەدانەوە ئەتوانی DMT-ەکەت زیاب بکەی لە مێشکتا و ببێ بە تەجروبەیەکی نامۆ کە زۆر کەس تەجروبەی کردووە و تویانە لە ڕێی بەکارهێنانی DMT لە دەرەوەی خۆیان ئایا هەناسەدان ئەتوانێت کاریگەری هەبێت لەسەر ئەم ئاوەی لە فەقەراتمانە هەیە وەکو هەزەکەی بگۆڕێت بە نەوەک کاریگەری هەبێت لەسەریە کە بتوانین لە ڕێی ئەوەوە سیگنەڵ بنێرین بۆ ئەو بەشەی مێشکمان کڕۆید پلەکسسەکە کە ببێ بەهۆی دروستبوونی DMT لە جەستەمانە و لە ڕێی ئەوە کە بتوانین تەجروبیاتێکی یەجگار ڕۆحانی بکەین کە ئەڵێن هەزارەهان ساڵ ئەمە کراوە لە ڕێی هەناسەدانەوە لە ئێستەیە لە دنیا پیاوێک هەیە لە هۆڵنداوە کە ئەم بۆچوونەی بردوۆتە ئاستێکی تازە و مەزنتر ویم هۆف پیاوێکی هۆڵندیە 26 ڕێکۆردی گینەس تۆمار کراوە بە ناوی ئەوە توانای وای هەیە کە لە سوپەر هیومنەچێت لە سوپەرمانەچێت کە بە پێی زانستی ئەم ڕۆژگارە لی تێناگەن ڕاهێنانی هەناسەدانەکەی ژیانی ملیۆنەها کەسانی گۆڕیوە لە دنیا و ئێستا ئەزانین لە ڕێی لێکۆڵینەوە کە لە ڕێی هەناسەدانەوە نەفەس هەڵمژینەوە ئەتوانین کاریگەرمان هەبێت لەسەر ئەو ئاوە فەقەراتیەی کە بتوانین بیجوڵێنین هەناسەکە و دانێرەوە بیر لە هیچ شتێک مەکەرەوە لەگەڵ ئەو ئاوەی بەحرەیە بڕۆ هەناسە قۆڵ هەڵمژە ئەنجە داینێرەوە قۆڵ هەڵمژە ئەنجە داینێرەوە قۆڵ هەڵمژە دوای تقریبان 100 یان 200 هەناسەی قۆڵی ئاوها ئەنجە ئاڵێم دەی باشە هەناسەیەکی قۆڵ هەڵمژە ئەنجە بیگرە ئەنجە ئەو ئاوەی لە فەقەرات تا هەیە بەرزی کەرەوە هەتاکو سەرت هەتاکو ناوچەوانت ئەنجە لە بڕێکە خانەکانی مێشکت بە تایبەت هیپۆکامپوس ئەوەی کە ڕووناکیت پێبەخشێت ئەی بەستێت و هەموو خانەکان ئەوەندە خوێنی بۆچێت و ئەوەندە وزەی مێشکت لە کارە ئەبێت ئەکرێتەوە بەڕاستی جێی سەر سوڕمانە کە چی بە ئینسان ئەتوانێت بکرێت هەموو شتێکمان پێ ئەکرێت ئەمە وا دەرەکەوێت کە موعجزەیەک بێ و لە ڕاستی ئەم موعجزەیەکیشە بەڵام ئەبێ فێر بین بێدەنگ بین وسکت بین و بچینە قوڵایی مێشکمان کە خانەکانی مێشکمان سەبەبی ژیان ئەدۆزنەوە DMT چییە؟ و کاریگەری چییە لەسەر ژیانمانە؟ کاریگەری دیار بێت ئیستفادەی هەبێ سوودی هەبێ بەڕاستی DMT زۆر زەرورە و تا ئێستاش کەسمان نازانین ئێمە خۆمان دەرهێنەری ژیانی خۆمانین ئێمە خۆمان ئەتوانین هۆرمۆناتەکانمان بەکار بهێنین بۆ دروستکردنی DMT